I te faʻarevaraʻa a te mau vahine, ʻo Teva te pupu mātāmua, tei matara i mua noa ia Ruahautu e te pupu nō Pueu. I te Muriāvai nō Tuauru, ʻua tāpeʻa noa te vaʻa a Teva i te tiaraʻa mātāmua. ʻUa tāmata ʻo Pueu Nui e tāpapa ia Teva, ʻaita rā e rāveʻa, pūai roa te pupu a Teva. Nō teie hoeraʻa vahine, ʻo Teva ia tei haru te rē mātāmua, Pueu Nui Vaʻa te tiaraʻa piti, e Ruahautu i te tiaraʻa toru. Tō mātou pūai ia, te tāhōʻē ia, mai te peu tē vai ra te faʻahoro te capitaine ʻo vau muri, ia, e tere noa terā vaʻa, surtout roto te surf, e umeume roto te mea nā haʻapaʻuma. E mea maitaʻi roa teie mahana. Nō te hoeraʻa a te mau taureʻa, ʻua umeume atoʻa te vaʻa a OPT, EDT e ʻo Ihilani. I te hōʻē taime, ʻua mutu te uira a EDT, i reira te hemoraʻa ia OPT. Tae roa i te hopeʻa, te haʻamataraʻa e tae roa i te hopeʻa, ʻua tāhōʻē maitaʻi tātou, ʻa poroporo tātou i tā tātou taʻata faʻaineine, e. Faʻaineine maitaʻi tātou, e, nō te mea o te aroraʻa, e. Terā ʻoe e tumu te mahana. E, ʻua gérer noa ʻoutou, e? E, te reira, faʻaroʻo noa e tātou, tā tātou capitaine, e. Parau nei ʻōna ture, ture ʻoe tātou, e. ʻApeʻe noa tātou iāna. OPT tei haru te rē mātāmua, EDT te tiaraʻa piti, e Ihilani te tiaraʻa toru. Ananahi te hoeraʻa faʻatimorea nā te mau tāne. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.